Иннин бэйэтэ көрүнэ үөрэммитэ чахчы. Ол иһин оттон сир былдьаһыгар туохтаан бастакы туох былааһы кытта мөккүөрэ бу дойдутугар саҕаламмыта. Онно кини бэрт кылгастык дойдутун кинээһин кытта тапсыбакка, кинээһин уруккута түөрт кулубалыы олорбут киһини кытта тапсыбакка, Сибиитэ хаайта сытан тахсыбыта. Онтон Бодойбоҕо үлэлии сылдьан бу бассабыыктар баартыйаларын политикаларын биһирээн онно сыстан кини дьиҥнээх кырдьык даҕаны туох да уунан сотуллубат, уотунан уматыллыбат бассабыык буолбута. Ол буолан кини бу саҥа олоҕу тутуһууга, ол аата биһиги туох да диэбит иһин, саха норуотугар Өктөөпскэй революция сүрдээх улахан кыаҕы биэрбитэ. Ону билиҥҥи историктар бары билинэллэр. Ол бу Октябрьскай революция буолбатаҕа эбитэ буоллар, саха олоҕо, саха омуга хайдах буолуоҕа өссө биллибэт этэ. Октябрьскай революция буолан, Бу дойдуга күүстээх социальнай политика ыытыллан, кыра-хоро омуктары көмүскүүр политика ыытыллан, биһиги норуоппут чэчирии сайдарыгар кыах бэриллибитэ. Онно субу курдук хабылла Дьөгүөрэп курдук билигин этэллэр ди пассионарийдар диэн инники иһэр баар буоланнар ол политика политиканы олоххо киллэриигэ улахан күүс-көмө буолбуттара. Хабырла Дьөгүөрэп 1923 сыллаахха Амма свободатын босхолооһуҥҥа хорсун быһыыны оҥорон 1925 сыллаахха оччотооҕу Советскай Россия саамай үрдүк наҕараадатын билиҥҥи Ленин ордена тэҥнээх курдук билиҥҥи Герой России тэҥнээх курдук улахан наҕарааданы боевой кыһыл знамя орденын туппута. Ол иннинэ Блюхардаах эҥнэн баардалына сылдьыбыттара. Ону тутан кини баҕар уоскуйан олорон хаалыа эбитэ буолуо дии. Бу кини бу саҥа былаас ыытар бу политикатын өйөөн ыччат үөрэҕирдэҕинэ эрэ, ыччат үөрэҕирдэҕинэ эрэ кыаҕырарын өйдөөн оскуолалары тутууга сүрдээҕин туруулаһан туран үлэлээбитэ. Анаан көрөн оччотооҕу саах сыбахтаах, хотон силлиһэ балаҕаннаах, этэргэ дылы Үөрэх диэни билбэтэх дьоннорго ханна эрэ ыраах үрэх баһыгар дыбарыас курдук оскуолалар дьэҥдээйдэх курдуктара. Ити оҕолор ахтыларыгар бааллар. Оччотооҕу атын нэһилиэктэр оҕолор ахтылара. Танда оҕолоро наһаа үрдүк, биһи халҕаммытынаан улахан түннүктээх, кыраһыабай оскуолаларга үөрэнэллэр үһү диэн бэйэлэрин кытта кэпсэтэллэр үһү уонна онно наһаа ымсыыраллар үһү. Уонна онно кэлэн үөрэммиттэрин ити бээрийэ оҕолоро иһин сүрдээх үчүгэйдик ахтан хаалбыттара баар. Онон Хабылла Дьөгүөрэ бэйэтин бириэмэтигэр бу биһи үрэх түннүгэр эрэ буолбакка республикаҕа улахан хамсааһыны оҥорбут киһинэн билэбит. Уонна кинини биһиги киэн туттар биир тыллаахпыт Жирков Александр Николаевич үтүө дьыаланы саҕалаабыт киһинэн ааттаабыт биир түгэҥҥэ. Ол кырдьык төһө? Кини Этэргэ дылы, улахан хамнаһыс аахсыбакка сылдьан бу үрэхтэри, алаастары сыыйан хас эмэ сиринэн, хас эмэ улууһунан, бөһүөлэктэринэн оскуолалар туттартаабыттар. Манна кэбээйилэр кэлэ сылдьыбыттара. Манна бүгүн бу күннэргэ успетан кэлбэтилэр. Ол гыма кэбээйилэр кэлэ сылдьан хаста мин музейга үлэлиир кэммэр хаста да кэлэ сылдьыбыттара. Уонна кинилэр наһаа үчүгэйдик этэллэр. Хабырылла Дьөгүөрэ биһиэхэ оскуола туттаран биһи туспа улуус буолбуппут дииллэр. Тоойдохо урукку өттүгэр кинилэр Бүлүү, Нам улуустарыгар били улууһун дьонугар этэргэ дылы КБК киирэннэр улуус буолбакка бэйэлэрэ туспа сайдар суол тобулбакка сылдьыбыттар. Ону Хабырылла Дьөгүөрэп оскуола туттарбытыгар саамай күүстээх аргуменнара ол оскуола эбит. Хабырылла Дьөгүөрэп биһиэхэ сүрдээх үчүгэй оскуола туттарда, онон биһи туспа улуус буолар кыахтаахпыт диэн. Санаан көрүҥ. Уонна кинилэр онтугаларын ыччаттара билигин наһаа үчүгэйдик өйдүүллэр. Наһаа үчүгэйдик ахталлар. Манна оскуола оҕолоро, ыччаттар уонна нэһилиэктэрин баһылыктара кэлэ сылдьаннар сүрдээх үчүгэйдик кэпсээн-ипсээн барбыттара биһиги бэйэбит киһибитинэн киэн туттарбытын туттарбыт өссө күүспүтэ. Хабырла Дьөгүөрэп сүүрбэттэн тахха оскуола, балыыһа, баанньык курдук социальнай тутуулары тутан хаалларбыт киһинэн биллэр. Ону бу араас докумуоннар туоһулууллар. Көннөрү дойҕоон кэпсээн буолбатах, докумуон барыта ону туоһулуур. Өссө Хабырла Дьөгүөрэп бэйэтэ сүрдээх үчүгэйдик саха тылын тылынан төрөөбүт тылынан наһаа үчүгэйдик дьону угуйар гына тыл этэр эбит. Амма аччыгыйын киһи уонна айымньы диэн туга кинигэтигэр наһаа үчүгэй суруллар. Кини хайдах тыл этэрин Амма аччыгыйа хаста эмэтэ истиир буолан сүрдээх үчүгэйдик ойуулаан суруйар. Кини эппит тыла хайдара барыта киһи өйүгэр санаатыгар хатанан хаалар эбит. Холобур, бу таҥара диэтин кини иккитэ быыһаан ылбат. Билигин бу таҥара диэлээх буламмын киһини сүрдээҕин хайымтыккын тутабытын Ол таҥара дьиэтин быыһаатылар кини эппит эбит. Кэнэҕэс танда оҕолоро маннык кэрэ тутуу баар буола сылдьыбытын кинигэ ойуутуттан көрөн билиэхтэрэ дуо диэн. Ханан көрүөҥ? Кинигэ ойуутуттан көрөн билиэхтэрэ дуо диэн бэйэтэ турдун диэн кини бу биһиги билиҥҥи көлүөнэни өйдөөн туран эппит эбит. Сүрдээх күүстээх этии буолбат да? Ити кэрэни кэрэхсиир, бэйэтэ тутааччы киһи. Сүрдээх уус киһи эбит Хабырылла Дьөгүөрэп. Ол туһунан ахтыыларга бааллар. Ону таһынан биһиги удьуор утума диэбит курдук билиҥҥи кини утумнара дии Михаил Власьевичтаах бары уустар буолбат да. Онон кини кичик уус киһи эбит буолан бу маннык уран тутууну харыстаан хаалларбыта диэн саныыбын. Онтон Байаҕантайдар Хабырылла Дьөгүөрэбинэн куруутун диэн туста улааппыппыт диэн. Бу Иван Иванович кэҕиҥҥэ олорор. Кырдьык бары, бары көлүөнэ Байаҕантайдар бу Хабырылла Дьөгүөрэбинэн киэн тутта улааппыппыт. Билигин эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит. Уус Алдан улууһун культура управлениетын начальнигар Аммосов Иннокентий Иннокентьевичка. Үтүө күнүнэн убасталлаах бүгүҥҥү тэрээһин бары кыттыылаахтара Герой Егоров совхоз араас сылларга арааһынай үлэлэргэ үлэлээбит бары биир дойдулаахтарбыт отделение Үлэ, Бээрийэ, Тиит-Арыы, Чараҥ, Майаҕас отделениеларын бары үлэһиттэрэ ыраахтан-чугастан ыҥырыллан кэлбит ытык-мааны ыалдьыттар эһигини барыгытын бүгүҥҥү бу Герой Егоров гражданскай сэрии геройа Гаврил Васильевич Егоров Хабырылла Дьөгүөрэп төрөөбүтэ 104 Кини аатынан Герой Егоров совхоз тэриллибитэ 45 сыллаах үөрүүлээх тэрээһин саҕаламмытынан Уус Алдан улууһун дьаһалтатын аҕа баһылыгын, оройуон депутаттарын председателин тус бэйэм ааппыттан тэрийэр хамыыһыйа аатыттан ититик истинник эҕэрдэлиибин көҥүллээ. Чахчы даҕаны бүгүн Ефросинья Константиновна үрдээх үчүгдик кэпсээбитин курдук, биһиги биир дойдулаахпыт Гаврил Васильевич Егоров, Хабырылла Дьөгүөрэп бэйэтэ оччотооҕу бу саҥа олох олохтонуутугар уонна үөрэх, культура, доруобуйа харыстабыла сайдыытыгар бэйэтин дьоҕурун, бэйэтин дьону кытта сатаан үлэлэһэр дьоҕурун, бэйэтин сатабылын туһанан ыччат күүстээх улахан үлэни аҥардас бу Уус Алдан эрэ улууһугар буолбакка, Кэбээйинэн, Тааттанан, Өрүнэн, Байаҕантайынан, элбэх сиринэн аҥардас биир уу дьоруо атынан көтүтэ сылдьан аатын-суолун киэҥник хаалларбыт уонна аатын-суолун бу үлэнэн дакаастаабыт биир дойдулаахпыт чахчы даҕаны герой буолуон буолбут киһи уонна киһи аата кини үлэлээбит үлэтэ суола олорбут олоҕо бүгүҥҥү ыччат дьоҥҥо үтүө холобур буолар диэн Ону таһынан мин этиэм этэ бу кини аатынан совхоз 1974 сыллаахха тэриллэн бу Анда үрэх күннүн бары нэһилиэктэрин, ону таһынан Чараҥ, Майаҕас бөһүөлэктэрин хабан биир улахан совхознай тутууга, тутууга күүстээх үлэни аҕалаабыт уонна республикаҕа эрэ буолбакка, бүтүн Союз үрдүнэн аатын ньиргиэрдээхтик ааттатан миллионер совхоз үрдүк аатын ылбыта бу элбэҕи этэргэ. Бүгүҥҥү эдэр көлүөнэ ыччат биһиги өйдүүбүт уонна махтанабыт. Бүгүҥҥү бу тэрээһиҥҥэ мустан турар совхоз, совхоз сайдыытыгар араас тылларга, өр кэмнэргэ бэйэҕит билиигитин, көрүүгүтүн, сатабылгытын ууран үлэлээбит биһиги биир дойдулаахтарбытын. Эһигини бүгүҥҥү бу үөрүүлээх күнүнэн, Хос тэриллибитэ 45 сылынан өссө төгүл эҕэрдэлиибин уонна оттон эһиги үлэҕит кырдьык бу үүнэр көлүөнэ ыччакка үтүө холобур буолан бүгүҥҥү тыа хаһаайыстыбатын дойду үрдүнэн, республика үрдүнэн, улуус үрдүнэн сайдыытыгар биир улахан бэлиэ уонна холобур буолар түгэн буолар диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. Бүгүн биһиги улуус үрдүнэн улуус сайдыытын стратегиятын ылынан олорор турабыт. Улуус депутаттара манна биһиги Тандабыт оччотооҕу миллионер совхоз буолбут мощноһын толору туһаннаҕына чахчы даҕаны билигин производственнай тыа хаһаайыстыбатын сайыннарар кыах уонна онно сөптөөх үлэни тэрийэн ыыттахпытына ыччаттарбыт ол тула түмүллэннэр бүгүҥҥү баар программаларга үлэлэһэннэр бу тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыытын өрө тутаммыт Тандаҕа производственнай секторы кииннээммит онно улахан хаһаайыстыбалары тэрийэммит бу дойдубут сайдыытыгар эмиэ ыччаттарбыт бэйэлэрин кылааттарын угуохтара диэммит маннык программа ылыллан үлэтин саҕалаата. Онон бүгүн бу биллэриллибит совхозтар юбилейнай сыллара бу күнүнэн түмүктэммэккэ сыл устата кырдьык биһиги ыччаттарбытыгар өйдөтүү уонна онно бу үлэлэммит үлэни кэпсиир, билиһиннэрэр тэрээһиннэри тэрийэн ыытыахтаахпыт диэн. Онон бу тэрээһиннэр алгыы түмүктэммэккэлэр сыл устата кэлэр сылларга өссө даҕаны бу тэрээһинтэн хаҕаланан чахчы биһиги нэһилиэкпит ыччаттара, улууспут ыччаттара эһиги үтүө холобургутун холобур оҥостоннор үлэлэригэр-хамнастарыгар туһанан улууспут, дойдубут, республикабыт сайдыытыгар бэйэлэрин кылааттарын киллэриэхтэрэ диэн бигэ эрэллээхпит уонна түгэнинэн туһанаммын бу араас сылларга, араас кэмнэргэ сопхуос сайдыытыгар үлэлээбит, түүнү-күнү аахсыбакка күүстээх үлэҕэ, күргүөмнээх үлэҕэ үлэлээбит бары үлэһиттэри, араас хайысха бары үлэһиттэрин үлэһиттэригэр баҕарыам этэ тус олоххутугар дьолу, оргону, доруобуйаны уонна ситиһиилээх буолууну. Баһыыбалар! Омуна бэтти. Баар да? Председатель буолалар. Раз, раз. Мисан. Раз, раз. Бүгүҥҥү бу экспозицияҕа Абыйга Дьөгүөрэп бу экспозициятыгар саҥа экспонаттар элбэхтэр. Ол курдук Ярославскай аатынан музей Уйбай Ивановна хаска түһэрэн бөр Луда ылан ыытан кэһиэххэ. Манна Александр Николаевич Жирков архивнар докумуоннары копиялаан биэрбит бэлэхтэрэ тураллар. Тэра бука барыгытын павильоҥҥа ыҥырабыт. Аны түлүпүөннэс. Нааран көрөргө аналлаах выставканы астыбыт. Бу көрөргө курдук оччотооҕу кэмҥэ Петростар кыһыл знамяларын кыайыылаах күннэргэ холкуостарга туттарыллар буолар этэ. Хас биирдии знамя кэлиитэ сүҥкэн үөрүү уонна өрө көтөҕүүлээх бырааһынньык быһыытынан буолара. Уонна манна көрөҕүт бу хас музей аайы суох кэлэннэр ымсыырааччылар эбэскэй былаах турар бу көрөҕүт. Эбиэт дьиэтин үрдүгэр турбут былаах. Бу маннык былааҕа биһиги бу былааҕа биһиги кыайыы былааҕа диэн ааттыыбыт куруутун бэйэбит ортобутугар кыайыы былааҕын маннык кэлэһитибиттэригэр онуоха кээмэйгин наһаа майгынныыр этэ. Бу былаахтар эһиги эдэр идэхэтиттэн күлүн үөрэммит буолуохтааххыт уонна бу былаахтар улууска эҥин бу совхозтар мунньахтара киирдэххэ көрөөччү көтөҕүлэн киирдэхтэринэ дьон сүргэтэ сүрдээҕин көтөҕүллэн үөрэн-көтөр буолара. Биһи быыстапкабыт саҕаланар бу от тэрилэриттэн уонна бу тэлиэгэ күлүһэтиттэн. Бу тугу санатар этэ? Биһиги өбүгэлэрбит оттуур тэриллэрэ уонна кинилэр билэрэ оҥорбут көлүөһэлэрэ. Бу оччотооҕу кэмҥэ биһи маннык сэбилэниилээх тыа хаһаайыстыбатыгар олорбуппут. Онтон холкуостар, сопхуостар тэриллибиттэрин кэннэ Ол ымтызы көлүөһэтин көрөҕүт дии. Ымтызы көлүөһэтин курдук, ымтызы курдук, КамАЗтар курдук, Ураллар курдук, УАЗтар курдук сүрдээх күүстээх техниканан сэбилэнэн совхоз сайдан тигинэн олорбута. Биһиги совхозпут техническэй өттүнэн сүрдээх сэбилэниилээх совхоз буоларын биһи автопаркабыт көрдөрөр этэ. Автопарка хас дьиэлээх турбутун, Онно кимнээх үлэлээбиттэрин бүгүн эмиэ ахтан-санаан ааһаргыт буолуо диэн эрэнэбит. Бу оччотооҕу кэмҥэ Иван Павлович Готовцев заказтан оҥотторбут, совхозтан турбут совхоз сирин былаана. Үрдээх үчүгэй красканан бу баччааҥҥа дылы Бүтүн кэлбитигэр бу махталдыы сүрдээх үчүгэй оҥоһуу. Турбутунан сылдьар дииллэр манна. Ол дьэ оччотооҕу худуоһунньукка улахан сыһыарбыт диэххэ. Иннокентий Колодезников оҥорбута. Манна кинээс студеннар студеннарга выпустарга манна Владимир Федотович дьылы манна Климаты сыйан көрбүт тэтээтэ баар. Ол күнү хас күн аайы бүгүн хайдах температура буолбутун, былыттаах тубулта суох төһө сөҥүү түспүтүн сүрдээх бэйэтэ наһаа туох бутаранка кошен киһи ону бэйэтэн хааларбытын көрөхөтүн сөбүтүн наҕараадалара бааллар. Ону тэҥэ уһуннук уонна наһаа сир хорутуулаахтык ыыталлар этэ. Ол иһин урукку научнай проектнай үлэлэри сүрдээх сыаналаахтар билигин. Онуттан билигин изыскательнай үлэлэри мантан ылан эмиэ туһаналлар. Оннук түгэннэр буолталаабыттара. Манна көрөҕүт оччотооҕу туох биһиги этэргэ дылы специалистэр туох бар туох механизатордар да буоллун бука бары үлэбит саамай бүтэһик көрдөрүүтүн ыанньыксыттар уонна сүөһү көрөөччүлэр отчуттар масчыттар оҥороллор этэ дии Кинилэр тугу оҥорон таһаарбыттарын биһи отчуоттуулар. Сөп. Хаама тутаах үлэһиттэр иһин ол иһин бу хотоҥҥо сыһыы. Бу быымпиаллары араас кэмҥэ ылыллыбыт быымпиаллары ону биһиэттэн сүрдээх харыстыыбыт, субу-субу абырахтыыбыт уонна манна бу ыйаан туруорабыт. Ол үрдэллэр историческай суолталара кэм-кэрдии аһаан истэҕинэ өссө элбиэҕэ. Онон сопхуоспут наҕараадалара бу эридьиэстэнэн, кэккэлээн сыталлар. Билигин үгүс ыччаттар аҕаларын, ийэлэрин кэриэстээн кинигэлэри таһаараллар. Эбэтэр билигин баар кырдьаҕастар бэйэлэрэ ахтыы суруйаллар. Ити сүрдээх дьоһун дьыала буолар. Манна биһиги биир стеллажка оннук суруллубут кинигэлэри дьарыстаан уурдубут. Онно холобур Андросов Петр Васильевич оҕолоро суруйбут кинигэлэрэ мин наһаа үчүгэй оҥоһуллубут таҥаллан оҥоһуллубут кинигэлэрин сыаналыырым холобура Завскай Гаврил Васильевич оҕолоро суруйбут кинигэлэрэ Мигалкин Константин Федорович бу бэйэтэ оҥорбут кинигэтэ. Ити уонна Находкин Петр Романович Онон булаана ол кини этэр ыарахаттарын кэрэйбэккэ, оччотооҕу кэми ахтан, суруйан, чөкөтөн хаалларарга киһи ыччаттарга тилигэр ытык иэспит буолар. Холобур, бу Егоров, Егор Егорович Дьөгүөрдээн билиэтин туһунан кинигэ баарын билбэппин, сөпа баара буолуо. Тураллар. Бу альбомнары Лонгинов Афанасий диэн очотооҕо улууска промкомбинат диэн барар диэн. Онно фотографынан үлэлээбит киһи итинэн утумнаахтык дьарыктаммыт эбит. Уонна кэлин типографияҕа үлэлииһиттибит. Ону билигин ылан көрдөххө, Кини биһиги Уус Алдан улууһугар сүрдээх үчүгэй архыыбы хаалларбыт эбит. Эдэр сааһыгар дойдутугар тиийэн өлбүт эбит. Ону биһиги бу альбомнары көрө-көрө биһиги музей үлэһиттэрэ буолбатах, улуус музейын бары үлэһиттэрэ бу киһи биһиэхэ сүрдээх да көмөлөөх киһи диибит. Уонна биири этиэм этэ. Биһиги нэһилиэкпитигэр кырдьаҕастар сүбэлэрэ урут да, билигин да сүрдээх үчүгэйдик үлэлиир. Урут Константин Дмитриевич Федоров, Елизавета Федоровна Афанасьева үлэлиир эрдэхтэринэ, Танда кырдьаҕастарын, былыр үйэтээҕи барбыт да кырдьаҕастары барыларын регистрэн, хаартыскаларын булан, сүрдээх үчүгэй альбому оҥорон хаалларбыттара. Эһигини бу сопхуос 45 сылынан итиитик истиник эҕэрдэлиибин. Ити туһунан уопсайынан бу биэттэн киэһэ буолар мероприятие онно выступлениелаахпыт. Онон ону тохтуом дьэйдик. Бүгүн сибилигин оттон саҥа үчүгэй кэмҥэ үчүгэйдик үлэлээбиппит диэн мин ахтабын. Хаманна уопсайа 12 сыл курдук 12 сыл олорбуппут. Оннуттан мин манна онуһу бүтэрэн онуһу бүтэрем да. Ханна эттэ кылаастаах оскуолатын бүтэрэн Мүрүгэ үөрэнэ киирбитим. Манна первый класстан үөрэммитим, онон интернакка олорбутум. Онон дьэ уонна Петр Григорьевич Жирков диэн дьаһайдаах үчүгэй учуутал баар этэ. Ити эбэ билэҕит кини кинини кытта уонна Матрена Николаевна биһи эмиэ учууталбыт этэ. Матрена Николаевна кытта кыра сылдьан Оскуола оҕолоро эһэ учууталлары кытта дорооболоһор буолуҥ диэн. Ону первый класска киирэн бараммын Мария Николаевна кэпсиир дорообо диэн баран илиибин биэрэн турардаахпын. Ону кини миэхэ бэйэтэ кэпсээбитэ. Ол учууталлары кытта дорооболоһор буолуҥ диэннэриттэн ону толороммун. Уоннаттан постоянно кини миигин быраатым диэн ааттыыр этэ. Уонна это интернакка үрдээх үчүгэйдик олорбуппут, үөрэммиппит. Интернакка олорон ас арыычча кэринчик киринчик буоллаа дии. Тар уһакка оһоххо нээр тар бэлэмнииллэр. Ону тураммыт түүнүн онтон сиибит. Көҥүлэ уохта халаханным мөхпөттөр этэ. Онон та кэпсээтэххэ үрдээх араан интэриэһинэй элбэх. Онон бугу барыгытыгар дьолу-хоргуну, доруобуйаны баҕарабын, этэҥҥэ буолун, доруобай буолун. Кырдьык мин бэрт кылгас кэмҥэ уонна саамай үчүгэй олохпор саамай табыллан үлэлээбит уонна. Бу үлэ күнүттэн кына түүнүнэн тахсан республика былаас салайар органнарыгар Нерюнгри курдук улахан куораты 9 сыл салайарбар именно мантан күүс уоҕулан мантан кына түүннэринэн тахсаммын итиилээхтик үлэлээбитим диэн хаһан баҕарар ыһыттарбын ыһыттахханна да ыһыттахпына мигин наар тандаҕа диэн ааттыыллар. Мин эмиэ тандабын диэн ааттанабын. Ол иһин Нерюнгрига үлэлээтахпына бу тандала тиийэн бараннар бу биһи буолбут, биһи тандабыт диэн. Антах үлэлии олордохпуна араас нэһилиэктэр кэлэннэр эн таҕын тандаҕым уобат дуо диэн. Ол курдук мин бу танданы Аньаха үчүгэйдик саныыбын уонна дьэ бу үлэһит дьоннорбо түгэнинэн туһанаммын дьэ оннук үчүгэй санааны хаалларбыккытыгар оннук үчүгэй үлэни үлэлээбиккитигэр улахан бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥэ махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Дьэ ити Ефросинья Константиновна сөпкө эттэ. Аан бастаан кэлэммин бэрээдэк олохтуохха диэн буолбут. Хопкуос хонтуруоту табахтыыр сир этэ. Дьэ, оонньотто кэлэннэ сарсыардаттан киэһээҥи ылла аан аһыллыгыттан уһун баайда олоронно дьэ табахтаан онно дьэ кэпсэтэн. Ону биһи Дьэ маннык хатаныа суох. Маны табахтыы сир буолбатах диэммит бу Ефросинья Константиновна оччолорго техника безопасности инженер. Онну мен хатаанньа кэлэбин. Хотя бы маны киэн табыллыбат. Бэйэм буолан дьэ табахсыппын, уула табахсыппын. Ол да үрдүнэн дьэ бу табаҕы биһи тохтотоммут. Хонтуораҕа табахтыы киһи кэлбэт буолан киһи да кэлэр аҕайан барбыта. Ол гынан баран син биир наадаларын баһааттара кэлбит дьону биһи хаһан баҕарар бу киһи кыһалҕатын, бу киһи наадатын айаан даҕаны төрдүттэн быһааран баран ыытар идэлээхтибит. Онон буоллаҕына биһи бу тыа сиригэр дьон олохсуйа хааллыннар диэн үлэлээбиппит. Трактор, массыына, пилорама услугатын барытын босхо бу чааһынайга босхо үлэлэтэргинэ дьаһал таһаарбыппыт. Ол ол бөһүөлэк оччолорго хаҥа хааланан эрэ онтон хаҕаламмыта. Ол онтох баар дьиэлэр эмиэ онтон хаҕаламмыттара. Онон бу Танда сирин дьоно көһөн барыылара аҕыйах уонна дойдуларын таптыыллара улаханнык күүһүрбүтэ диэн этиэхпин баҕарабын. Онон дьэ бу манна бу бүгүн наһаа үчүгэй экспонаттар турбуттар. Бэйэбин көрөн бараммын сүрдээҕин үөрдүм. Алыс даҕаны эдэр, алыс даҕаны үчүгэй, кыраһыабай эттэхпинэ кэлэн үлэлээбит эбиппин диэн. Ол иһин даҕаны тандылар арааһа танда диэбиттэр быһылаах. Дьэ санаатым, онон дьэ дьоммор-сэргэбэр өссө төгүл дьэ бу күлүөннээх өгөтүнэн миэхэ поддержка буолан өрө таһарбыккыт иһин улахантан Аллаантан сиргэ дылы махталбын диэтим. Марин институту истэн аһарбыт курдук биһи совхоз бэт элбэх отделениелаах этэ. Олортон биир самай ураты географическай балаһыанньалаах. Ол географическай балаһыанньатын кытта ситимнээх дьорҕоот, үлэһит дьоннордоох түүлээх отделениета буолара. Бу кини кинилэр эр дьонноро букатын ураты майгылаах. Хата эрэ турбут олорбут, өрүскэ сылдьар буоланнар, били уутун кытары сибээстээх буолан оннук майгылаахтар этэ. Илэ этэн тураммын тылы биэрэбит Түүлээх бэһилигин баһылыгар. Үтүө күннэр, убастабыллаах ыалдьыттар, совхоз 45 сылыгар мустубут бары ветераннара, эһини барыгытын бастатан туран бу мин бэйэм аҕам управляющийынан үлээбитэ, сүрбэттэн тахса сыл Түүлээх отделениетыгар Виктор Көсүкөнүс уола буолабын, Станислав Викторович диэммин. Табаар хорохтор хаҥа көрөргүт буолуо, ууринэтэбит. Онуттан ити истиҥ аарды буолуохтун Түүлээх нэһилиэгин дьаһалтатын, дьонун-сэргэтин нэһилиэк аатыттан бу бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтарыгар, барыларыгар. Уонуттан этиэм этэ, бүгүн биһиги делегациянан кытта сылдьабыт. Төһө даҕаны аллараанан суолбут суох буолбутун иһин иһин биичэрэктейинэн кэлэммит бу делегация кытта сылдьар. Оннуттан самое главное бу совхозка үллээбит, отделение үллээбит дьоннор кэллилэр. Ол самое главное. Оннуттан этиэм этэ чахчы мин бэйэм бу аҕабынан этиэм этэ кырдьык үчүгэй баайдык хаамай тахсыылаах, хаамай түүлээх өрөгөйдөөн турбут кэмнэрэ бу совхоз кэмэ этэ. Билигин биһиги ол чыпчаалга хайдах даҕаны производственнай показательнай тиийэр кыахпыт суох. Онон чахчы бу кэмҥэ күүрээннээх үлэ бары түмсүүлээх баҕайы үчүгэй баҕайы кэмнэр ааспыттарын биһи бэлиэтиэ этибит. Бары үчүгэй баҕайы түмсэннэр бу хаста даҕаны знамя ыланнар ити со соревнования кыайыылаах буолан то бар показателларын үүккэ, эккэ араас былааннары барытын толороннор кинилэр элбэхтэ ситиспиттэрэ түүлээхтэр. Даже миэхэ кэпсииллэр этэ бу Тандаттан автобуһунан айаннаан иһэн знамяны көрдөрөллөр уонна хаһытыллар этэ биһиги кыайыылаахтарбыт диэн ааһан иһэр географически сытар атын нэһилиэктэргэ. Онуттан эмиэ үчүгэй ол онуттан чахчы ол хаана техника хонуу үлэтэ ити ту барынах сүөһү сылгы элбэх этэ үчүгэй бириэмэлэр ааспыттар. Онуттан биһиги эмиэ мин бэйэм аҕабым бу брат братым даҕаны Семен Викторович биһи тэҥҥэ эмиэ дойдубут туһугар диэн үлэлии сылдьабыт. Онуттан кини дьыалата Даша сайыннын диэн иһин биир түүлээхпит сайыннын диэн үлэлии сылдьабыт. Онтон хайдах да буоллун, хайдах да ыарахан балаһыанньа буоллун иһин биир үлэ бара турар. Бу оҥоһуллар, муосталар оҥоһуллаллар. Тэнник. Онтон бүгүн самый үчүгэй диэн бу ветераннарбыт кэлэннэр бэйэлэрин бииргэ үлэлээбит дьоннорун көрсүөхтэрэ, кэпсэтиэхтэрэ, санаа тастаһыахтара ол хаамай үчүгэй. Онтон биһиги эдэр көлүөнэ Маннык Герой Егоров совхоз чахчы күүскэ үлэлээн кэлбитэ диэн өйдөбүл биһиэхэ эмиэ баар. Онуттан постоянно биһи поддержкалыыбыт кыах баарынан. Онон кинигэ таҕыстаҕына өссө даҕаны бу үйэтитии үлэтэ күүскэ барыа диэн саныыбыт. Биһиэхэ музейга буолбатах Биир нэһилиэкпитин олорчу, биир соһуччу уонна үөрүүлээх түбэлтэни бэҕэһээ түһүлгэҕэ көрбүт буолуохтаахтар. Биһиги биир дойдулаахпыт Андросов Никита Никифор Елисеевич оҕолоро аҕалара 100 сааһын бэлиэтээн бу Алдан курдук ыраах сиртэн Тандаҕа кэлэн бу музейга сылдьан уонна түһүлгэҕэ киирэн дьоннорун-сэргэлэрин көрсөн барбыттара биир сүрдээҕин махтанабыт. Уонна музей аатыттан махтал суругу ааҕан иһитиннэригэр тыл биэрэбин музей научнай сотруднигар Вероника Васильевна Готовцеваҕа. Аҕа дойду сэриитин кыттыылааҕа Андросов Никифор Елисеевич 100 сааһыгар оҕолоро, сиэннэрэ аҕаларын дойдутун дьонугар кэлэн, кэс тылларын этэн барбыттарыгар махталбытын тиэрдэн туран, махтал суругу туттарарбытын көҥүллээн. Үлэлии Иванов Дмитрий Ивановичка, пожалуйста. Бүгүннэн барыгар нөрүөн үргү буоллун. Бастатан туран, этиэм этэ, бу Геройдар сылларыгар улуус баһылыгын биллэрбитинэн, бүгүн биһиги туттуур улуу киһибит, Уус Алданы Саха сиригэр аатырдыбыт, бүтүн Москванан тэлэһийэн, бэйэ курдук бу ыччат үөрэҕин туһугар, инники кэскил туһугар сүүрбүт-көппүт, бартыһаан үөрэппит Юрийэ. Онон бастаан мааны эппиттэринэн онно чэрдиэбиттэрэ, онно чэргилаанаммытым, онон дьэ холбуубун, ону бырастыы гынным. Үөрэх үбүлүөйүн уонна Логинов үбүлүөйүгэр манна хомсомолу ырыттахпына былаан буолла. Иван Павлович бокуонньук баар. Бу кини тэҥҥэһитин турабыт, онон ахтабыт. Маны үйэтитиэххэ диэн ити оҕонньор күүһэ бу кэнники. интернет оскуола баар этэ, оччолорго кыра оскуола этэ. Ону көһөрөн, Уйбаан Иванович дириэктэр, Николай Петрович партком, мин комскоммун, онон сопхуос оҥотторон олоҥҥула үһэ оҥоһулунна, кини эмиэ үлэһит этэ. Уон үчү ортотугар турар маҥан туох барыта былыргы кулууп иннигэр оҥоһуллубута ансаамбыл буолар. Онно тыл этэммит үчүгэй баатырбар Лыыкын сэбиэт этэ, Люда Егорова оскуола оҕото туох да чоргуйан туран оһон аахпыта. Сулустаайы диэн Петров диэн оҕонньор радионан бүтүн республиканы аймаабыта. Итинник онон бу улуу үтүгэр, ити былыргы улуу үтүгэр турбут тугу кэлин салалта көһөрөн бу музей үтүгэр үйэ саас тухары турбут үтүгэр үчүгэй. Онон сибээстээн бу быйылгы сылга Егор Егоров Юрий Васильевич, Владимир Денисович юбилейдэригэр ол сыл Егоров кыыһа Клава Егоровна Дорофеева уонна Владимир Денисович барта кэлээччилэрэ юбилейга ол кэлэннэр үчүгэй баатык манна ахтыы оҥорон, кэпсээн оҥорон юбилей үтүө үчүгэйдик барбыта. Дьиэнэн үлэлээн дойду политика чалларыырыгар сөп түбэһиннэрэн уурайан барбытым. Оннук онон этиэхтээхпин бүгүн үлэҕит түмүгэ диэбин. Кэсилик, онон доруобай буолун, дьоллоох буолун, күндэ үчүгэй тэрээһин тэрийбит бу түмсүүнү тэрийбит дьоҥҥо махталлаахпын. Дьону-сэргэни көстөн, кэпсэтэн, истэтэн, үөрэн-көтөн, только түүн таансы буолбата. Түүн таансылары манна түспүтүм, улуу хатааһынна, бүтээри олордохпуна уҥуор музыка кээбитэ. Байааннан диэбиттэригэр урукуну хойукун анаан, бу таннылар урут аллаһын күүттэр, урукку ырыаны ыллыыллар этэ. Онон ааппын ону сиппэккэ баран эрэбин. Чэ, аныгыскы кэлиэҕим, ону кэлиээри диэбин эрэбин. Тоҕо махтал, здоровый буолун. Махтал, Дмитрий Иванович. Билигин букаларгытын ыҥырабыт Хабырылла Дьөгүөрэп мэҥэ бэлиэтигэр. Кытарбытын инники күөҥҥэ ыҥырабыт. Пожалуйста, Уонна бу кэрэ сиэккилэртэн ууралларыгар ыҥырабыт. Оҕонньор дэлэҕэ, оҕонньор бэйэҕэ үлэни кытаатын, үөрэҕи кытаатын. Ону Тыҥырах Хаалыска диэн Ньукулай Хаалыска диэн киһи барым. Киниэхэ анаан, кини уонна удьуордарыгар анаан ким тутар? Тыргыс Сэмэн диэн ити таҥара дьиэтин маастардаабыт киһи баар диэ, ол тутан биэрэр. Анаан-минээн аймаҕар, боруоста этэргэ дылы саха иһиригэр тарбахха баттанар балаҕаны оҥорон биэрэр. Бу туга гин колонналара гин наһаа чугас булбат да. Барыта урбут туппут курдук. Аны чөлүгэр түһэрбиттэрэ буоллаҕына туох Ол табалаах дьиэ туругунан маннык ээ. Эмиэ маннык. Героевтар диэн Героевтар диэн баайаҕа дьонноро. Олор биригээдэлэрэ бу Вячеслав Васильевич Героев салайааччылаах биригээдэ Михаил Петрович диэн биригэдьиирдээхтэр этэ. Олор кэлэннэргэ бу туппуттара түргэн үлүгэрдик. Суоруну үлэлиир да. Суоруну үлэлиир да. Суоруну чөтө хамсаабат. Үлэйи суоруна вообще республика бар. Баара була туох э туох туох баар баар. Туохтарга. Биэни да үлэлиэ бу олоҕун киһи олорор киһи. Олоҕо дэлби махтыйан хаалбыт. Маны ити таҥара дьиэтин ремонна кэлбиттэригэр кэллилэр да үлэлээн киирэн бардылар ол дьон сөп. Боруоста мин кинини үлэһит дьону кэлии харахтыыр. Сөп. Уоппуска кэм этэ. Олен ити дьиэҕэ били бары уоппуска сылдьар буолан уоппуска балыханна хомуйан хомуйбуккына баран туора быыстапка турар этэ. Ол турар этэ. Ону тиийэн кэллилэр. Ону мин сиэним бар этэ уонна титарыттан үс кыс миэхэ онооталлар этэ. Туохханна да баран эрэр. Үөрэххэ туханна. Дьэ бара хомуйдубут дьаха түргэнник. Онтон дьоннорбут онно кэлээт даҕаны үлэ дылы чээйдээт даҕаны туох да үгүс элбэх кэпсэтиитэ суох хаһан киирэн бардылар. Тулатын по периметру 2 метр курдук дириҥи хастылар. Онно ол сваялара тахсан кэллилэр. Ону хас биирдии сваяны чинчийдилэр. Уону 33 сваяны олорпуттара. Бу хаамай маҕырбыт өттүн ламана үчүгэй маһа олордон биэрбиттэрэ. Ону эти битумунан саппыттара. Да ол сири кинилэр наһаа түгэни хастылар. Мин айас суоҕун кинилэр. Уонна өссө колокольня кэнни хаанна колокольня ханта олорорун эмиэ көрбүттэрэ. Уонна бу балаҕан о анараа диэни бүтэрэн бу манна балаҕаҥҥа кэллэхтэрэ дии. Итого, итого месяц поработали. Даже меньше месяца. Сүрдээх Меньше, меньше. Алоха, аҕыйах бай, түргэн Ол бай. бэс тохтообокко үлэлиитэллэр эбит. Ити бары баайалар, үгүстэрэ туосан таатталар. Заложено. Заложено. Туттар тэриллэр да үчүгэй буолла, кудьахтары Оны ол бригадирэ Михаил Петрович Местников сүрдээх туох киһитэ. Эмиэ мындыр байкы. Бары мындыр дьон Биир да боростуой киһи буолла. Маса ити крышатын оҥорторбуппут эйиэхэ. Ханнаан? Ити таҥам диэтин. Колокольнин. Таҥам диэтин. Крышатын. Ол это быйыл эми туора туох Быйыл булан токкалар бу бириме купалын оҥордум. Ол наһаа сыаналаах эбит. Куполга акция хомуйаатыналар үһү. Титановый сплав. Наһаа ыарахан сыаналаах. Онно онно мен баҕар дьоннор сөбүлэһэр буолуохтаах Вот это куолака була мен акцияны хааммыта диye. Онно сүрдээх улаханнык этэргэ баҕараллар эбит диэн сөхпүппүт. Танданан, Бороҕонунан, куоратынан олохтоох бутандабыт дэнэр дьоннор бары хаччыппыттара. Биэс соколайтан 20 тыһыынчаҕа тиийэ. Все, уонна буоллаҕына хайатылар диye. Туохтар епархияла көмөлөстүлэр уонна Суотту музейга көмөлөстө. Уонна оттон хоҥоруу оҥоһуллар ити бэйэтэ туспа ыспылаах. Ити билин тыһаппаппа той да ыарахан кэти утунна таллар. Дьоннор муннукка хөблөтө. Оны бэйэт музейга оччолорго маһы бырахтарбатаҕа дьэйди маһын. Наада буолуо диэн чөмөхтөрбүтэ. Онон бригаданы кытта үлэлээстэҕэ. Онон арыый сүтүкэтэн биэрдэхтэрэ дии. Оччоҕум ити буоллаҕына бэйэтин мастара дии. Ол ити мастар буоллаҕына үгүстэрэ бу итини боҕарыттар Ээ, ол ампаар оччоҕуна кини эмиэ маннык эркиннээҕиттэ. Маһан туһаннахтар. Маһан туһаммыттар. Ол иһин кини ти муннук эмиэ бу сравнительно хараҥа буоллаҕа. Мин бу истиэнэтин этим. Маны маны тебин. Бу төрүк истиэнэ курдук истиэнэ дии. Ээ, хоҕатэ спорта хуллубут этэ. Бу керон адьас халлаан көстөн. Оны кини бу мастар кинилэр ол ампаара аллаппыттара. Ол ампаара аллатан ол материаллары аҕалбыттара дии. Ээ, ото бу харабыт иһин манна тэбистэлээ. Ол иһин буллаҕына бу хантан маннык ол Вот эти баҕар суллуутун Оннук быһыылаах. Мин, по-моему, оннук быһыылаах. Суллубута хомуйан ылан Оттон ол ампаартан Хомуйан ол ылан муннуктан хаалар. туһаммыттара. Ону Гаврил наһаа үчүгэй билэр. Ээ. Онон онно Гаврил наһаа улахан Просто бу дьаһаха дьоно үүт аһа ыһыыр булуохтаахтар диэн астардаай конвойдаан туран барбыттан суола. Ким Сэмэн кэлэллэ. Томторук көйдөөн хас да ыалы кэлбитим Томторук кэлин билэ кэлэтибэттэр дии. Ону ара хэмэҥҥэ иэнэн турар. Миэхэ хал диэтим һэ музейга. Бэккэ ыарыы ыарыы биэрдэ. Бэйэтэ музей куту манык оҥостор этэ. Билигин аата ааттан Оттон этэбин ээ, эн Сианнаны хайаан ити ампаартан һээгэ ылыаххын. Ону Сианна Ону кини туохханыаҕа. Эмиэ туохтаах. Була ити буоллаҕына түөрт сигиҥаларга туох кылабыыһа таастарын быраҕаттаабыттар дии. Онно баҕара питтэрэ буолуо. Эйэҕэ дьоҥу таастарын иҥлэн диэн эбитэ бэйэлэрэ дьаһаллаах дьон буолан ылбыттара буолбу. Олбуор таһынан ити сыырга сыталлар этэ бастаан. Ээ. Онтон ити Ганя бартын тиҥэ таспыта. Оны те бэбит уотабыт арастаабыттар Алтайская баба. Ити били музей кэннигэр ити билигин музей кэннигэр памятник бөҕөтө дии таастаан иһин Били балла да Билигин биир эрэ ол болана эми историческая. Таас таас билбэтим. Таас көтөҕүүтүгэр таастаҕалан диэн лээдигэ хордох биэрбитин кини хаттыйаттан баран кими аҕалбыт кэнискэ кууһума кини. Эти били кыһыл суруктааҕы да. Оо, тиһтэр Мин бастаан кэллэхпинэ даҕаны онно таас. Баалар этэ. Ханна? Музей кэннин баалар этэ. Да мохсоҕолоохто киһи уоҕар арааһын ичи быһыылаах маннык дьоһуруктаах Бу бүтэйдиэнин бу урукку эргин хайдах хоту үлэһиттэрий хас үүттээҕий? Ону Левин ааҕан көрбүтэ уонна ким эмиэ Багдарыын Сүлбэ уола Ньургун кэлэһитин эмиэ ааҕан көрбүтэ алгыс дииллэр. Ааҕан иһэр киһи дьону батын алҕаан суруйбуттар. Сөп. Маны буола Москваттан тиийэ кэлэн көрө сылдьыбыттара. Аны историята биллибэт. Биир маны правительство отчуота хаһааҥҥыттан буолан баҕар эн билэрим буолла бу Икки тыһыынчаларда. Ону правительство отчет бастакы отчеттарыгар биир киһи кэлээдьибитэ музейга. Бүлүү киһитэ. Ол киһи кэлээдьин кэпсээбитэ. Манна эти билэр диэн чугас сир бар. Онно Аполло Окладников кэлэ сылдьан руническай хурук булан баран, руна булан баран, айас ыстаҥала, үөрэн ыстаҥалыы түспүтэ диэбитэ. Ону хайдах ол Окладников манна кэлэр. Оччолорго кини мин билэрбинэн туохха кэлэн баран аҕа сыллардаахха Намҥа сылдьан баран ол кэнниттэн хахайрыа буота кэлбэтэх буолуохтаах диибин. Ону өссө кыыһырда. Аполлонников буолуо диэтим. Аполлонников манна кэлэ дьикти биллэр. Ону этте. Киэ Калашников тутан тоҕо Аполлонников дигинин тойон киһини диэтэһэм. Онтон кэлэн көрбүт кичик баар эбит. Кэлээдибит. Кэлээдьиппыт кэлэн. Уа, ота Окладников кэлээдибит. Ота Окладников. Ээ, онтон эрэ ыла эн билэҕин. Онтон ыла уопсанан билэбит дии. Бары. Бары. Баччалаах сыллар тухары мана сылдьыппытын, сылдьыбатахпытын ким да билбэт. Онтон мин Николай Николаевич Тарскай кэппитим. Биир эмэ оҕоҕо докладта суруттар диэбит. Онтон кинилэр киирэн Амосов Коляны хоруйбуттара, республикаҕа бастаабыттара. Ону бу өссө да үөрэтиллэр. Баччар. Оруттан тиийэ кэлэн көрөллөр. Да. Ото бу хаһан тутулу? Тыын эбэ 800 Тыынча 804 сыллардаах. Оны оччолорго ким хоруйар? Оччолорго ол ата Тыргыс Сэмэнин үөрэхтээх киһи, былыргылыы үөрэхтээх киһи эбит диэн толкуйдуох.